Kok kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buruak sangko denai anyo singgah sajo dek ado raso dun sanak sa kampuang sa pamainan masuk dahulunya mangko tapi jalan Tuhan Tuhan Kok kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buruak sangko denai anyo singgah sajo dek ado raso dun sanak sa kampuang sa pamainan